Sekarang kita berada pada akhir tahun. Jamaah sekalian, di setiap penghujung akhir tahun itu selalu banyak terjadi bencana di mana-mana. 3 minggu yang lalu atau 3 pekan yang lalu, awak dongau basamo adanya erupsi Gunung Marapi. Tak lama setelah itu muncul banjir bandang di Kabupaten Agam. Itu tak jauh dari tempat kita, jamaah sekalian. Lalu pagi tadi kami dikirimi oleh kawan kami di Sumatera Barat, namanya di 50 Kota, 50 Kota ya, 50 Koto. Sampai masjid-masjid itu pun konai banjir. Belum lagi di Jawa. Di Jawa itu, jemaah sekalian, tepat lagi namanya di daerah Sukabumi, Jawa Barat itu, itu sekali dalam 3 hari terjadi gempa. Bahkan ada kawan kami tadi mengirimkan jalan itu retak, bahkan terputus jalan itu. Jamaah sekalian, Bapak Ibu, terjadinya semua bencana alam itu dikarenakan karena banyak doso. Terjadinya gempa bumi, terjadinya banjir, terjadinya longsor, itu disebabkan karena banyaknya maksiat. Kalaulah maksiat merajalela di mana-mana, perzinahan di mana-mana, pencurian di mana-mana, minuman khamar telah dianggap menjadi minuman halal, lalu seluruh tokoh masyarakat, tokoh adat diam ketika nampak kemungkaran, maka datanglah bencana kepada kita. Maka dalam Al-Quran Allah katakan, "Wa ma asabakum min musibatin," apapun musibah yang menimpa kalian, "fabima kasabat aidikum," itu semuanya karena tangan manusia. Jamaah sekalian, itulah gunonyo tokoh masyarakat. Itulah gunonyo tokoh adat. Bapak Ibu, kami tak akan malu menyampaikan, jamaah sekalian. Kami ini, mohon maaf ini Bapak Ibu, kalaulah sudah tiba bencana karena banyaknya maksiat, perzinahan banyak di mana-mana, maksiat doso di mano-mano, datang banjir, yang konai itu urang tu ajo atau awak sodo? Sodo, jamaah sekalian. Jamaah sekalian, ini mohon maaf, ini gunanya tokoh masyarakat, ini gunanya tokoh adat, tokoh agama. Agar nampak ketika umat, masyarakat, rakyat merajalela dalam perbuatan maksiat, tokoh masyarakat tak boleh diam. Adanya kadus, adanya RW, adanya RT itu untuk menenangkan masyarakat, jemaah sekalian. Kalaulah seluruh tokoh masyarakat, tokoh adat, niniak mamak, alim ulama, diam ketika menampak kemungkaran di depan mereka, bahkan kalau mereka ikut-ikutan dalam perbuatan dosa, tiba gempa bumi, maka tak akan ada yang dapat menghalang dari perbuatan Allah itu, jemaah sekalian. Bapak Ibu, kami masuk dari grup Muhammadiyah. Kalau Bapak Ibu mungkin tanya sama Buya Riswandi itu, kami masuk di grup Muhammadiyah. Dan berkali-kali ini bukan cerita, jemaah sekalian, ini nampak sama kami sendiri karena Bapak Ibu tinggal di sini. Kami pulang, sering kami pulang dari Silam itu lewat di Pulau Ompek. Kadang pulang jam 12 malam, kadang pulang jam 1 malam. Kalau Bapak Ibu, mungkin Bapak Ibu tak percaya, ini saya perhatikan sendiri. Kami sering lewat di jembatan ya, Bapak Ibu. Di ateh jam 12, sudah tiga kali kami dapati jembatan kita ini adanya pemuda-pemudi membawa bas godang. Dibaonyo speaker godang, bajoget basamo-samo di situ. Sekitar jam 1 malam. Itu depan mata saya sendiri. Adanya pemuda-pemudi, bukan pemuda saja, pemudi, jemaah sekalian, yang nampak mangisok rokok, tarokok tandak diisok dek inyo. Dan itu sudah masuk itu di grup Muhammadiyah itu. Pernah kami tengok itu. Tapi tak ada tanggapan, jemaah sekalian. Dan kebanyakan di tempat-tempat jembatan seperti itu. Dan kami tak pungkiri di jembatan penghubung Ujung Batu, penghubung antara Pulau Jambu dan Pulau Belimbing itu, jembatan baru tempat kami itu, Pernah pulang kami dengan tim kami, itu jam 12 malam ke atas, disko-disko urang tu di situ. Parti-parti urang tu di situ. Lalu tiba-tiba terjadi banjir di mana-mana. Lalu mengeluh jemaah sekalian, ini hampir setiap hari ini dapat kiriman dari PLTA ini. Hampir setiap hari pengumuman dari PLTA. Adanya penaikan air, adanya penaikan karena curah hujan tinggi, lalu air naik beberapa senti dan sebagainya. Kalaulah Allah selalu turunkan hujan, terjadi banjir karena banyaknya maksiat, banyaknya pemuda-pemudi yang berbuat maksiat, berbuat dosa, datang banjir tu, yang dicari dek banjir tu urang tu awak sodo. Awak sodo. Ndak kan ditengok ado mano yang parti potang nang ni banjir tu. Datang gompo, mano umah nang ni ado tanyo cando tu, eh? Ndak, jemaah sekalian. Kalau tiba gempa bumi, maka semua kita kena. Rumah tokoh masyarakat, rumah tokoh adat, rumah tokoh agama, rumah pengurus masjid, rumah orang alim, rumah orang salehah, rumah orang selalu ke masjid, rumah orang selalu baca Al-Quran, akan kena bencana alam. Kenapa? Karena banyak maksiat. Lalu jemaah sekalian, di penghujung akhir tahun ini bukan sekali dua kali saja. 2 atau 3 tahun yang lalu kita dengar adanya tsunami, longsor di mana-mana, banjir di mana-mana, gempa bumi di mana-mana, angin puting beliung di mana-mana. Jamaah sekalian, kenapa? Karena banyaknya umat Islam yang sudah sangat kelewatan dalam bertoleransi. Jamaah sekalian, apak tu ndak apo na ka masajik. Apak tu ndak apo na baco Al-Quran. Jarang baco Al-Quran, jarang salat. Tapi ketika datangnya ari rayo urang-urang Nasrani, apak tu ikuik-ikuik pulo. Sampai malam tahun baru penuh pemuda-pemudi kita. Kalaulah malam tahun baru bisuak batopatan topek pulo jan malam wirid awak, contoh Bapak Ibu. Malam wirid awak pas pulo isuak contoh malam tahun baru. Lalu dibuek contoh-contoh dek pemerintah beko orgen tunggal di Pasau tu. Mano kan banyak ka situ tu, kamai urang. Ka situ, jemaah sekalian. Padahal tahun baru itu adalah perjalanan dari hari raya orang-orang Nasrani dari tanggal 25 malam Natal. Jadi habisnya malam tahun baru. Ka masajik ndak amuah, baca Al-Quran ndak amuah, tahun baru copek. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, jaga anak-anak kita, jaga anak gadis kita. Jangan sampai malam tahun baru itu keluar. Jangan sampai malam tahun baru itu bermaksiat. Jangan sampai malam tahun baru itu kombang apinyo. Jangan sampai malam tahun baru itu mambui sarune pulonyo. Jan sampai, jan lopen anak awak tu kolu. Kadangkala Bapak Ibu, orang tuanya iko pulo yang nyuruah anak. Ha. Ndak ado yang manjapuik kau bekok malam kau. Ndak kau laku gini leh, nyo mak. Porolu amak cen kau. Lalu bekok datang laki-laki, "Mak, buliah baok anak amak, Mak? Den bolian amak martabak bekok baliak." Disogok amak ado ejen martabak. Martabak duyan, martabak bangka. Aponyo amak tu? "Silakan," nyo amak. Datang bekok jam 3 malam baok martabak. Jamaah sekalian yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, jangan sampai karena maksiat kampung kita, negeri kita kena bencana. Jamaah sekalian, selama dalam beberapa waktu hujan ini, banyak sekali kami lihat terjadi sesuatu yang tidak lazim untuk dilihat. Ado beberapa apak tu mangaluah, "Ustaz, potang kami, Ustaz," kata dia, "ambo ko, Ustaz,